Ah, ini. Kau bacari! Dah buka gerbong. Hah? Ndak lah jaleh. Posting lah, dah. Sila. Kabau takuik ko lah, eh. Ah, lah liek. Tarik ka dia! Dia nak manyimpang ka bawah. Mas. Oh, baliak, baliak lah. Alah, nyo sampai, sampai, ndak sudah.